So hello guys, welcome back to my channel. Bisi din baste moi etu video upload kuri ase aro video apni khan ke pathai di ase. Moi aji kobole mon thaka la video tu kile kila banaise koile tu UPI app etu la kobole mon ase. UPI, that means Unified Payment Interface koina ase. Bishi bhag tu India te bishi popular hoi jai ase. Aro ajikali moikhan kile easy hoi ase koile tu moikhan account khola time te moikhan PAN di aro Aadhaar di aro mobile number automatically moikhan ke takhan para koi kena link kuribole olai jai. Etu karne transaction aro transfer tu bishi easy hoi jaise moikhan sob ke. Etu karne UPI app tu moikhan use kurise koile tu kam tu sosta hoi, kot kot jaile bi through QR scanner moikhan ini scan kurina manu khan ke nohole sati khan ke transfer kuribo pare. Nohole tu apni la bacha nohole tu sati khan dur dur di ase, poisa apni ke account di thakise koile tu sati khan ke dibole bi moikhan pare. Aro moikhan iman mon dukh nohole tu bhoi khabole kam nai, kunuba bosti manu khan nohole kunuba najana khan tu etu khan olop use kuribole nohole tu etu register kurina ki ki kuribole karne bhoi khai. Hoile bi andas te misa misi bhoi khabole laga bi nohoi. Hoile bi moikhan andas te manu ke misa misi etu ke QR kurina ena dibi, najana manu ke nohole tu ajikali scam nohole fraud khan bishi olai kena ase. Etu khan ke ini andas te kiba kuribole laga bi nohoi, moikhan ini jani jai na. Etu karne moikhan hushiar kurina use kurise koile tu bishi bhal ase. Aro ini misa misi manu khan para koise, hunise koina bhoi khai thakibole laga bi nohoi. Aro UPI tu ajikali India te UPI apps tu bishi ola olai nai ahi ase. To bhal para use kurise koile tu moikhan karne bi bishi sosta ase. To etu video, through etu video moi apni khan ke kobole mon thaka tu best UPI app na, moi apni khan ke suggest kobole mon thaka tu moi kuntu wala use kuri ase, etu apni khan ke kobole mon ase. Navi app koina ase, etu tu India laga ase. Aro etu Navi app tu apni ketia use kuribo, etu time te apni coins tu earn kure. Apni jodi apni la sati khan ke, bhai khan ke, nohole ghor manu khan ke, sati khan ke transfer kura time te apni coins tu anytime apni earn kuribo. Etu 10 coins tu 1 rupee hobo, to 100 coins hoise koile tu apni ini instantly apni 10 rupees tu ini pai jai. Ketia apni sati ke transfer kuribo, kokai ke transfer kuribo, bhai ke transfer kuribo, nohole tu apni dukan ja time te apni transfer kurise koile tu apni coins tu earn kuri thakibo. Aro apni etu laga aro olop puri na janibole mon thaki ase koile tu moi laga website www.shanglikonyak.com te jai kena bi sabo pare, nohole tu moi description te bi link di kena ase, apni tate jai kena bi check kuribo pare. Aro moi some points etu kobole mon ase, jodi apni Navi app tu use kurise koile tu tate kunuba khan ke tu apni la credit score khan bhal ase koile tu loan bi lobole laga pare. Aro apni mutual funds bi khulibo pare. Aro digital gold bi kini kena rakhibo pare, nohole insurance ki khan bi lobo pare. Etu karne moi apni khan ke ini suggest kuri ase, apni jodi UPI kuntu lobo na, UPI app tu kuntu bhal hobo na koina bhabna confusion thakise koile tu Navi app bi best ase. Kile instant ase, apni sati khan ke kun ke UPI app te UPI ID ke dibo na, apni la bank account te dibo na, na apni contact number te dibo na, etu instant ase. Etu karne best to, moi hisab te to Navi app etu bi bishi bhal ase. Hoi, bishi ase UPI app to, say like Amazon Pay, Google Pay, nohole PhonePe, Paytm, bishi ase ajikali to. Hoile bi moi hisab te to Navi app to best ase koina etu video tu janai di ase. Jodi apni confusion ase koile to koa nishina Navi app bi apni download kurina etu use kurile bi bishi bhal ase koina apni khan ke janai di ase. So my next video will be on how Aadhaar and mobile number is so important in this age na, etu la kobole ase. Etu karne moi laga viewers khan hodai support kuri thakibi, sai thakibi. Oi, this video to after so long time moi laga nijor laga kam aro nijor laga time dibole napara karne video bi upload nokuri na bishi din hoise, hoile bi biya napabi. Aro etia bi din to eku alag kam nohoile to alak engagement nai koile toh moi video toh regular update kuribole karne apni khan ke koi di ase aro try kuribo koina apni khan ke janai di ase. So thanks for watching and have a great day. So thank you.